Lok Sabha chongmari paimani yagulo haino sangrong salni simi chengwi rwjakha lukurokni khuktwi borokni jwngjalni koktwmano khwnamani panda. Sangrong salo sak baithangni quarter nogo hasteni dalbidal amchaini phaijak lukurokni jwngjalno khwnamani yagulo dakti dakti saktharmung naharnani bagwi dagimung rwkha Montri okra Doctor Manik Saha. Hasteni lukurokni biyal tei jwngjalni kokno khwnanani bagwi chengjakha kaisa panda. A pandani bisingtwi hasteni montri okra lukurokni jwngjalni kokno khwnakha. A pandarok Lok Sabha chongmani bagwi mwthakjak tongmani kwcharo. Abo hai kheno haino tei waisa sangrong salo chengjakha abo hai lukurokni kok khwnamani panda. A salo hasteni montri okrani tongthai nogo khwlaijakmani pandao lukurokni kokno khwnawi borokni jwngjalno dakti dakti sokomornani bagwibo dagimung rwkha montri okra Doctor Manik Saha. A salo kwbangkuk lukurokno sak hamni jwngjalno twiwi montri okra bai kok sanani phaikha lukurok hwnwi saimankha. Abo hai kheno montri okrani a pandani bisingtwi kwbangkuk lukurokno sep mankha hwnwi sakha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. A salni pandao hasteni montri okrano karwibo manjakha Chief Minister Secretary P K Chakraborty, Health Department Secretary, Director, GB Hospital ni MS tei kubun ojomarok. Rajakhor Agulni simi Omitni kokthum, Chini Khorang.